Ia. Kātaki pē fāmili he ʻikai ke tau aʻu ki he ngaahi meʻakai ko ē, ʻi vave taimi. ʻOku mau ō mai pē ʻo tuʻu ʻi muʻa heni he falelotu Sangataʻo Mikaele, ka talitali eni e siʻi fānau ʻi he ʻaonga. ʻA ia ʻoku siʻi fakakaungātāmaki ai e tokotaha e fānau. ʻOku ʻUsitino, e ʻapiako ʻaonga. Pea ko nautolu ē ʻoku nau siʻi aʻu mai ʻi he siasi he ʻaho ni. ʻOku ʻi he ʻuluaki misa ʻo Pātele Mahe. Pea ʻoku mou meʻa mai pē ko nautolu eni ʻoku siʻi fakahifohifo hifo e konga ko ē kae toki meʻa mai e veeni ko ē ke toki Mou meʻa mai pē ko e siʻi kau ngāue eni e ʻapiako ʻaonga ʻoku siʻi fakakaungātāmaki ai ʻa Moʻunga ʻOkusitino. Nau siʻi lava mai mo nautolu ke tau kaungā kau he ʻuluaki misa ʻo Mahe. ʻOku maʻu au he fokotuʻutuʻu ʻa loto na. Ē? Kasi fānau ni ʻa tino meʻa ko. Heʻikai haʻu ke tau tulu mai ʻa ʻolunga. ʻI hulu he ko ʻolunga. Kiʻi meʻa mai pē ko e fale lali taimi ni kuo fakafoʻou he taimi ni kuo ʻalu ki ʻolunga e fale lali he taimi ni. Ko e fokotuʻutuʻu foʻou ia naʻe toki ʻomai ʻe Pātele. Mou meʻa mai pē ki ai. Kapau ke tau. Tau. Lava talanoa ki he hisitōlia e Siasi Lapa. Mai da lau loi au ia. Pē fakamatala ki he taimi naʻe tupu hake ʻa Pesa. Meʻa naʻa nau hē mai vai la tau ia ke haʻu ko e fāmili pea u hanga ʻo fakamatalaʻi e fāmili. He ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau sio nautolu, nau tangutu. ʻOku ʻikai ke nau mahinoʻi mai mei Tonga, mei muli, ko au ʻoku ou hanga ʻo ʻiloʻi nautolu. ʻA ia ʻoku ou talitali pē au ia ke. The thing to put on top of the tripod to make it higher. Uai, hā ka fakanofonofo ki ai ki ko tutu e meʻa. ʻOsi mahino pē nofoʻanga e kau hiva, ē? Ē, ʻio ko e kau hiva mei ni ē. ʻAi fai pē ko e muʻa, ē? Ko e sio pē au ko e ka haʻu mo fāmili te taki pē au ia ke fai. ʻAi fai ko ē. Ē. Ko e ʻotu taupotu ko ē kehe. Ē? Hangatonu kātoa pē fāmili ʻa Motuʻia ē. Ē. Ko e ʻalu ko ē ki muʻa taupotu taha. Haʻu ē. Ke fakaʻataʻatā pē ia kapau ko Motuʻia. Miki. Nossa. Haʻu vai hē. Sio mai. Sio mai ko e vai eni. Sio ne. Mālō. Huluhulu mai e kakai. Taha mai heni ke tali e ka. Kiʻi huluhulu ʻa e kau lele atu ko. Mou meʻa. Mou meʻa vai pē ko e fāmili eni ʻe Kuasino. Ka te u kole pē faingamālie ko eni kia Kili. Kia Kili ke ne fakamatalaʻi atu ʻa siʻi kāinga Haʻateiho, ʻoku nau lava mai. ʻIo. Teʻeki ke nau ʻosi mai. ʻIo. Fuasino mo Pelenato. Kalangalupe. Francis. Ko mautolu eni mau lava mai. Fai fatongia he ʻaho ko eni. Neongo teʻeki ke mau ʻosi mai, ka ko mautolu eni ʻoku mau vave mai. ʻOsi mahinoʻi pē au. Ko Lasalo eni ʻa Fangifangisiʻi mo Sione Vaitai. Pehē foki hono hoa ko Lilingi ē, ʻoku kote ʻuliʻuli. Ko taʻahine ni ko Lupelesila, pea mo hono mokopuna. Pelena. ʻAna Vaiola, sio mai. Ko ʻAna Vaiola eni ʻa ʻAisea. Pea mo ʻene taʻahine ko Tupou. Pea mo e hoa ʻene tamasiʻi. ʻAna ko hai? Ko Makasini. Ko e fakafofonga eni mei he tafaʻaki ko ʻa Folauhola, ko e mokopuna eni ʻo Melesiope. Ko eni ʻoku siʻi, ʻa e foha ko eni, ʻoku siʻi lava mai hoku moʻua ʻa Star, ʻoku ʻalu heʻenau fakataha poate. Pea ko Milika eni ko e hoa ʻa Star, ʻa eni ʻoku kote taika ko eni. Ka ʻoku teʻeki ke siʻi lava mai ʻa Tōmasi pea mo ʻIunisi pea mo Taleki pea mo Nauleʻo, ʻoku kei toe pē ʻa e fāmili, teʻeki ke nau siʻi lava mai, ko mautolu eni ʻoku mau muʻomuʻa mai, mau ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Mau talitali atu pē ke nau lava mai kau toki lava au ki fale. Sai pē kuo nau ʻosi ʻilo pē taʻahine ko. ʻEi, ʻai pē fā ʻe taha. Toe mali pē foki e tamasiʻi ʻa Fuasino. Mai. ʻIo. Mālō. Talitali pē e teiti ē kau toenga ʻo nau toki ō mai ē, e teiti. Ka mau ʻamu pē ki fale, ka tau faʻahi ē. Faʻahi ki hē, ka ʻe haʻu pē mei muʻa. Ka toki ō mai ke tau tali. ʻOsi pē ko e ka tō mai feilaulau ke haʻu he taimi ke nau mo haʻu. ʻIo. Tokanga pē ke meʻa ni. Mālō, mālō. ʻIo. ʻOku loka e meʻalele. ʻOku. Kātaki, Masini. Sini, kātaki ka maʻu ia ē. Ke tuku pē muli ka teiti, ʻi Haʻatelengi ke ʻalu ia. Ei. Mai ʻave, tuku eni ki Haʻatelengi. ʻIo. ʻO ange ki ʻave. Okay. ʻIo. ʻOku mou meʻa mai pē ʻoku kamata eni ke fakanofonofo mai e kakai, tautefito ki he kau pātele ngaahi palokia ko nautolu eni kuo nau kamata ke nau lava mai, pehē ki he kau taʻahine tāupoʻou. Hūhū atu ke koe ke. Takai. Teʻeki. Teʻeki ʻasi. Ē? ʻAi nau kava pē kuo ʻosi. ʻOsi ai. ʻOsi ʻomai. Se tuʻu pē heni kapau ʻe ʻasi mai ke u fakamanatu ki ai kapau. ʻOmai ʻosi ke ʻosi pē ko ē. Pē misa. ʻAi misa ʻe ʻosi maau. Ko ia ia. Nau kava mea ʻosi pē ʻosi pē tolo ia. ʻIo. Nau kava. ʻAi ko e ʻū, sai maau ka ʻosi pē. ʻO tokanga pē nau kava. Ko e pā tukai tukai. Pē hele atu. Ke tuku mai pē atu tau. Laumālie tau. Laumālie tau. ʻO. Mālie. ʻO. ʻIo, keiki. ʻAlo, ko e fēfē. Sai pē. Good. Ka pē ko e kau pātele ʻoku nau meʻa mai pē mei he tuliki ko ē ʻo talitali pē. Maria pātele. Pēsā. Se pē naʻe ʻosi tiliki kotoa ē. Naʻe ʻosi tiliki kotoa foki. ʻAi ke tuʻu pē ʻo talitali hau. Mele, Mele, haʻu pukepuke ke sio ki he kēleni ne haʻu ke ʻave ki ai. He ʻoku ou tutuʻu hē. Mele, tutuʻu hē ke sio ki he kēleni ke haʻu kau talitali ʻa Paula Taufa mo Feke. Kau. ʻA Peni, ʻikai. Ko Nato, pea Nato. Mālō. ʻIa. Mele. Sai kau talitali ke haʻu ʻa Kēleni. Kau. Ē? Mo e taʻahine ke ʻave kia Kēleni. Mou meʻa mai pē ko e fāmili eni e tamai ʻa Fuasino. Fuasino. ʻAlo. Lahi au he pātele. Ko e mokopuna maua ʻo Vilingia. Paula. ʻAi pē ko e fineʻeiki ko e. Fe sio mai pē. Pea mo feke. ʻOku nau ʻAositelēlia foki nautolu pea ʻoku ʻikai ke lava ke ō mai. ʻIa. Hiki. ʻE pē kiʻi fakamatala pē, haʻu kiʻi fakamatala pē ke sio mai ē. ʻOku ʻi ai tamaiki fānau ʻoku ʻikai ke nau hanga toʻo. Ko ia. Lea, ko ia. ʻO tau tafa ʻaki e fānau. ʻAi ko e konga lahi fānau ia ʻoku ʻi muli kātoa. Te u fai pē fakamatala kau, ka te u fai pē ke fakamatala ki ai. ʻIo. ʻIo. Ko ʻene maʻu pē pē tala mai. Ko hoku hingoa ko Paula Taufa, ko e foha fika ua au ʻa Sione Fanga Taufa, ko e siʻisiʻi taha e fānau ko ē naʻe lahi taha ai ʻa Vilingia. Naʻe toko tolu e fānau ʻa Sione Fanga, ko Samiuela Taufa, ʻoku kei moʻui pē ʻi Nomuka. Fika ua au, pea ko homau tuofefine, mau nofo ʻi Tongatapu ni. Ko e tāpuaki lahi kiate kimautolu ʻa e faingamālie ʻaho ni ke mau kau ai ʻi he fuofua misa ʻa e tokotaha ko eni ui he ʻEiki ke hoko ko e pātele Siasi Katolika Loma. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito, mālō ʻetau lava ki he pongipongi fakakoloa ko eni. Pea ko au ko Tēvita Fekemafi, ko e foha au ʻa Selu, ko e fāmili ʻoku mahino, mahino pē ia ē. Ka ko e mau ʻi heni ke kau fakataha pē mo e tangataʻeiki pātele mo e vaʻe hala foʻou ʻoku fili ki ai. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku hoko ia ko e fakakoloa ki he fāmili, pea ʻoku ou tui pē ʻoku hoko ko e fakakoloa ki he fonua, ki motu. Mou ʻosi meaʻi pē fineʻeiki e talanoa ʻo motu, ʻoku ʻikai ko ha fuʻu talanoa ʻoku fēfē he lotu. Ka ko ʻene fili ko eni ʻa e pātele ki he fatongia mahuʻinga ko eni, tui ʻoku fakafiefia ki he fāmili, langilangiʻia e ʻEiki. Pea ʻoku tui ʻoku toe fiefia mo e tangataʻeiki ʻepiskopo ʻi he fai tuʻutuʻuni ko eni kuo fai ʻe he pātele, pea ko ʻetau koloa ia ʻatautolu. Pea ʻofa lahi atu ʻaupito, fakatalamonū pē ki he pātele, pea mo e mahuʻinga e ʻaho ʻoku tau aʻu ki ai. Mālō ʻaupito. ʻIa. Ka ʻoku lahi ia, ʻoku lahi ia, ʻoku lahi tau hoko e pātele, ka ko e lolotonga. Pātele ua e fāmili pē. ʻIo, ko e pātele taha mo e lolotonga kolonitini ia ko ai. ʻOku lahi pē ko ia nau. ʻOku lahi au ia nau. ʻIa, tau faʻa faikava mo pē tautolu, ka ko sika pē ʻoku ne ʻilo lelei au ka ne fakalongolongo pē. Se pē ke ko tau. Nela. Nela. ʻAve atu ki muʻa ki he nofoʻanga ko e fānau. Mālō fekau. Mo meʻa mai pē fāmili ko ē. Ko e Pātele Soane Vahe. Vika Seniale, mo meʻa mai ko eni. Pātele Lutoviko Fīnau. Meʻa ko ē ko e tali palokia eni, palokia Lapaha. Meʻa mai ko eni. Pātele Falaki Koafu, ē, mo Pātele Siale Kautai. Naʻa meʻa mai ko ē. Mai. Hei ke. Taha lea ke laivi mai ki sino mo meʻa ʻoku sio mai. ʻIo. Sino. Mālō e tau lava ko eni kuo mau mai ki he misa. Kamata e 10. ʻOfa atu kia moutolu ko eni. Nava lelei fatongia kia Simahe. Kei tuai mai e kau hoi fai ʻenau ngaahi meʻakai. ʻOfa lahi atu kia moutolu. Pea kia Pelenatu pea kia Kalanga Lope. ʻOfa atu kia Francis. ʻOku hangē ko e kau ʻauha ka ʻoku sai pē. ʻOfa lahi atu kia moutolu. Au. Ē? Taleki. Te ke sio ko. Te ke ʻasi. Te ke, aka ke sio ko. Ke sio mai nato. Sio mai. ʻAse nai. Lava mai pē. Okay. Te ke ka ele ke hau ke. Meʻa ko e pātele foʻou eni. Mo pehē pē moua. Nani, tamai sa kai pē ku maʻu e meʻa kava. ʻIo, ʻio. Komo. Sio pē mo ha taimi ʻo ke mo ʻū ai mo ki loto, ʻa ia ko e loto ko e fiha. Toe 10. Toe 10 ke he, ʻio. Mo se kia. ʻIo. ʻIo, ka toʻotoʻo pē. ʻIo. Pea meʻa ke toʻo. naʻe vakai mai ʻaki mo mamata mai ʻi he peesi Facebook live stream ʻa Paula Muimui, ʻoku ne ʻi heni pē mo ia ke mau kau fakataha atu ʻi he ouau fakamafola makehe ʻo e houa ni ia. Pea ko ha ngaahi miniti siʻi pē mei heni ʻe kamata ʻetau ouau misa, ʻoku ou laveʻi atu pē ʻoku ʻi heni pē ʻa e kau tangataʻeiki pātele tokoni ki he fai fatongia ʻo e ʻaho ni, ʻi heni pē foki pea mo e tangataʻeiki Vika Seniale mo Seniolo Lutoviko Fīnau, pehē pē foki ki he kau tangataʻeiki pātele pē ʻoku nau kau fakataha mai ke nau feilaulau fakataha ʻo fuofua misa ʻoatu ʻo Pātele Mahe ʻOkusitino. Tā fakaholo ʻa e fafau, pea hua mo e hila kamata, kamata ʻaki ʻetau ouau misa ʻo e houa ni. Ouau misa mahuʻinga ʻaupito ʻa e feilaulau tapu ʻo e ʻaho ni. Ki he vakai ʻa e tokolahi tautefito pē ki he fāmili mo e maheni ʻo Pātele Lukini Mahe ʻOkusitino ia. Ko hai ia ʻe te ne taʻeongoʻi ʻa e māfana mo e fiefia, he ko e tumutumu ē kuo ne aʻusia, pea ko e ʻaho ni ia te tau mamata tonu ki ai, te tau fakamoʻoniʻi ʻa e ikuna kafakafa kuo ne fai. Hilifaki ni mai ʻi he efiafi Tūsite, pea ko e ʻaho ni ia ʻe fakahoko atu ai ʻa ʻene fuofua misa ia. ʻOku ou vakai atu ʻoku kei ʻaukau mai pē ʻa e kāingalotu mo e fāmili, pehē foki ki he ngaahi palokia kehe, ʻoku ʻi ai pē honau ngaahi fakafofonga, pea mo kinautolu mei he ngaahi fungavaka kehe, ʻoku nau ʻi heni pē ko e kaungā feilaulau fakataha mo e tangataʻeiki pātele ʻoku ʻaʻana ʻo e ʻaho ni ia. Kau fakataha atu ai pē ʻa e fakamafola ni, fakamanatu atu pē kimoutolu ko ia ʻoku mou fiemaʻu ke mou mamata tonu mai mei he feituʻu pē ʻoku mou ʻi ai, ʻoku ʻikai ke mou lava mai ke tau kaungā kau fakataha ʻi hono hiki ʻo e feilaulau ʻo e ʻaho ni mei he falelotu Sangato Mikaele. ʻOku ʻatā pē ʻetau peesi Facebook ke ke mamata mai mei ai ʻi he peesi Broadcom FM Broadcasting, pea hangē pē ko ia ne ʻosi fakaongo atu, ʻoku toe ʻi heni pē mo e peesi live stream ko ia ʻa Paula Muimui ke mou mamata mai pē mei ai ke tau kaungā ʻinasi fakataha ʻi he feilaulau makehe ʻo e houa ni. Fakamāfana ʻaupito e vakai atu ki he fofonga malimali mo e vakai holo ʻa e fāmili ki he kāingalotu, ko e fiefia ka ko ha fiefia ʻi heʻenau kaungā kau fakataha ʻi hono kātoangaʻi ʻa e fuofua misa ka ko ʻenau tokotaha, ko tangataʻeiki Pātele Mahe ʻOkusitino. Tauange pē ke aʻu lelei atu pē ʻa e fakamafola ki he feituʻu pē ʻoku mou kau mai mei ai, ʻa ʻetau ʻinasi fakataha ʻi he feilaulau ʻo e houa ni. ʻOku foki ʻi Lapaha ʻi he falelotu Sangato Mikaele. Ko e ʻaho naʻe ʻikai ke kei tatali ki ai ʻa e tokolahi, tautefito pē kiate kinautolu ʻa e fāmili ʻo Pātele Mahe ʻOkusitino mo e kāinga mo e maheni ia. Vakai atu ki he kāingalotu kei fakakakato pē hono talitali mo e ʻaukau mai ʻo kinautolu ke nau kau fakataha ʻi he feilaulau ʻo e ouau misa ʻo e houa ni. ko Saute Mikaele ʻi Lapaha ia. Pea hangē pē ko e ngaahi kau Tonga, ʻoku ʻi ai pē ʻa e hono konga ua. Ko e ka hili ʻa e misa ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻa e polokalama ʻe hoko atu ki ai ʻa e ʻaho mahuʻinga ni mo e fāmili ʻo Pātele Mahe ʻOkusitino, kae kakato pē ʻa e fua fatongia ʻa e Letiō ni mo e 87.5 ʻi he ouau misa ʻo e houa ni. ʻI he taimi tatau ko e ngaahi kinautolu ʻa e kau tamaioʻeiki naʻe fai ʻa e hilifakilima ʻi he efiafi Tūsite, mo tau kau fakataha ai ʻi he falelotu Malia Tupu ʻImākulata, ʻoku ʻosi ʻi ai pē hono polokalama, ʻosi ʻi ai pē ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ki he kau tamaioʻeiki ko eni mo e fuofua ʻaho te nau toʻo fatongia ai, fakahoko ai ʻa ʻenau fuofua misa. Ko e ʻaho ni ko e fuofua misa ʻa Pātele Mahe ʻOkusitino, ko e tokolahi ʻe fakahoko ai ʻa e fuofua misa ʻa Pātele Langilua Kivalu, pea ʻe fakahoko ia ki he falelotu Tofoa, ka ko e palokia Pea ia ʻe fakahoko ai ʻa e fuofua misa ko ia ʻo Pātele Langilua Kivalu, pea ʻe kau fakataha atu ai pē mo e fale ni ʻi hono fakaongo mo hono tuku atu ʻa e polokalama mo e fuofua misa ko ia ʻo Pātele Langilua Kivalu. Ko Pātele Peau Masuno, pea pehē foki kia Pātele ʻEpeli Manisela, ko e ongo pātele ni pē mei he Lolo ʻa Halaevalu, ʻa ia ʻe fakahoko pē ʻena fuofua misa ki he Lolo ʻa Halaevalu. Ka ko e ʻaho ni ia ʻoku tau ʻi heni fakataha ai ke kātoangaʻi ʻa e fuofua misa ʻo Pātele Luakini Mahe ʻOkusitino. ʻOku ou vakai atu foki kuo teuteu ʻa e kau fononga ke nau fononga mai ʻi he hala tapu, ka ko e kau tauhi misa pe ko ia ʻoku ʻiloa ʻaki ʻa e kau tokoni, ko e fonongaʻi fānau toʻutupu pē mo e fānau tangata ʻoku nau tokoni ki he fua fatongia ʻi he feituʻu tapu pe ko e ʻaletale ki he kau pātele. Maʻu mai e fokotuʻutuʻu ʻa e kau tauhi misa, pea ʻoku pehē pē foki ki he toenga ʻo kinautolu ʻoku nau tokoni ki he fuofua misa ʻo Mahe ʻOkusitino. Maʻu mai ai mo e kau tangataʻeiki pātele, pea pehē pē foki ki he tangataʻeiki pātele ʻoku ʻaʻana ʻa e ʻaho ni ia, Pātele Luakini Mahe ʻOkusitino. Pea ko e fafangu ē ʻoku ne tā fakaholo mai ʻi he taimi ni, ngaahi miniti siʻi pē mei heni, kamata e hiva kamata ʻo ʻetau ouau misa ʻo e houa ni. Mei he falelotu Sangato Mikaele ia, Siasi Katolika Loma ʻo Lapaha. tapu mo e takatalu ʻo langi, ʻoku ʻafio mei loto tatau. Tapu ki he tumutumu ʻo Kauhalaʻuta, tama ko Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili mo hono fale. Tapu ki he Sinaʻe, pea mo e Sinaʻe. Pea tapu ki Falefā mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he Vika Seniale mo Seniolo, Lutoviko Fīnau. Tapu ki he Vika Fakaʻepisikopō, Pātele ʻAlekisio Fifita. Fakatapu eni ki hoku kaungā pātele foʻou naʻa te fano foʻou. Kaungā ngaahi tokoua pātele ʻi he Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu eni ki he kau taʻahine tāupoʻou, mo e kau moʻui fuakava. Fakatapu atu eni ki he kau faifekau mei hotau ngaahi fungavaka kaungāʻapi. ʻE aʻu atu muʻa e fakatapu ki he kau fāmili hono kotoa pē ʻi Tonga ni, kae pehē foki ki he vahanoa. Fakatapu atu kiate kimoutolu hono kotoa, siʻoku kaungā fononga he tui, ʻoku mou meʻa mai he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho fakafiefia eni kiate koe mo au, siʻoku kaungā fononga he tui. Tau fakatahataha mai ai ke tau kaungā kau fakataha mo au ʻi heʻeku fuofua fakahoko ʻa e ouau misa feilaulau ʻo e ʻEiki. ʻI he misa fakafetaʻi ko eni, ʻoku tau momou fakataha hake ʻa kitautolu ki he ʻOtua, ʻoku tau manatua ai siʻi kakai kotoa pē naʻa nau faitokonia au ʻi he feinga naʻe fakahoko, pehē ki siʻi kāinga pekia kotoa pē naʻa nau fakaongosia ʻi he poupou lahi mo e tokoni lolotonga ʻenau kei moʻui, ʻo lava ai ke aʻusia ʻa e lakanga toputapu ni. ʻOku tau manatua ai ʻi he ʻaho ko eni ʻoku ʻofekina ai ʻa e Misa ʻAho ʻo ʻAtonio Manuhaʻapai, taʻu 93, Misa Fakafetaʻi ʻa Tongo, taki fononga ʻa e ʻEiki ki heʻene moʻui. ʻOfekina ai pē fānau ʻIsileli Lataki ʻa e palokia, kae ʻumaʻā siʻi kāinga pekia kotoa ʻo e palokia ni. Kae kimuʻa ke tau moʻoni ʻa e Misa Fakafetaʻi, ke tau muʻa punou muʻa ʻo kole ʻa e ʻaloʻofa mo hono fai meesi, ko e angahala kiate kitautolu, he ko koe ʻoku mo au ʻo e meʻa vaivai. ʻOku ou heke ki he ʻOtua Māfimafi. Ke tau lotu. ʻE Tamai ʻoku ʻi hēvani, ko e maama ʻo Kalaisi kuo ne hanga ʻo fakafoki ʻa e fakamoʻui ʻo e tehina mo e angahala. Ui ange kimautolu ki he maama ko ia. Pea mau kole ai hoʻo tataki. Ngaohi ange ʻemau moʻui ʻi hoʻo moʻoni, pea mo homau ngaahi loto ʻi hoʻo ʻofa. ʻOku mau kole kotoa ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi, ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e Folofola ʻuluaki, Selemaia vahe ʻuluaki. Pea naʻe hoko ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kiate au ʻo pehē, Teʻeki ke u fatu koe ʻi ho keʻe, naʻa ku ʻiloʻi koe. Pea teʻeki ke ke ʻalu ʻaʻaku mei he manava, kuo u fakatapui. Te u tuku ke ke palōfita ki he ngaahi feʻauhi. Pea u tali, ʻOiauē, ʻe ʻOtua, meʻa mai, ʻoku ʻikai ke u poto ʻi he lea, he ko e tamasiʻi pē au. Pea folofola mai ʻa e ʻOtua, ʻOua te ke pehē, ko e tamasiʻi. He te ke ʻalu kiate kinautolu kotoa kuo u tuku atu koe ki ai. Pea ko e meʻa kotoa te u fekauʻi koe, te ke lea. ʻOua te ke manavahē ʻi honau ʻao, he ʻoku ou ʻiate koe, ke fai e fakahaofi, ko e ʻOtua ia ʻi he taʻehāmai. Pea mafao maʻu ʻe he ʻOtua hono nima, ʻo ala ki hoku ngutu. Pea folofola mai ʻa e ʻOtua kiate au, Vakai, kuo ʻai ʻeku ngaahi lea ki ho ngutu. Sio mai, kuo u fakanofo koe he ʻaho ni ke fai ki he ngaahi kakai mo e ngaahi feʻauhi, ke taʻaki, pea ke laiki, pea ke maumau, ʻo fakaʻauha, ke lanu, pea toe. Saame fetaliaki, Saame 22. valevale, mo e kakai kuo hē. Koeʻuhi, kuo kāpui mo ia foki ʻene vaivaiʻanga. Pea koeʻuhi ko e meʻa ko ia, kuo pau ai ke ʻatu ʻa e feilaulau maʻa e angahala, he ʻikai ko ia, ko e kakai pē, ka maʻana foki. Kaeʻumaʻā, ʻoku ʻikai ke toʻo ʻe ha taha ʻa e lakanga ko ia maʻana, ka ʻi hono ui ki ai ʻe he ʻOtua, ʻo hangē foki ko ʻĒlone. Ko ia, naʻa mo Kilisitō, naʻe ʻikai te ne hākeakiʻi ʻe ia ʻi he taulaʻeiki lahi. Ka ko ia pē naʻa ne folofola kiate ia, Ko hoku ʻAlo koe, kuo u fakatapui koe. Haleluia. hoto maʻu ʻi heʻeku ʻofa, ʻo hangē foki kuo tauhi ʻe au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Tamai, pea u nofo maʻu ʻi he ʻofa ʻaʻana. Ko e ngaahi meʻa ni kuo u tala atu koeʻuhi ke ʻiate kimoutolu ʻeku fiefia, pea ke kakato ʻa e fiefia ʻamoutolu. Ko eni ʻa e tuʻutuʻuni ʻaʻaku, ke mou feʻofaʻaki, ʻo hangē ko e ʻofa ne fai kiate kimoutolu. Talaʻehai ʻoku ʻi ai ha ʻofa ʻa ha taha ʻe lahi ʻi he ʻofa ko ē, ke ne liʻaki ʻene moʻui koeʻuhi ko hono ngaahi kaumeʻa. Ko hoku ngaahi kaumeʻa ʻa kimoutolu ʻo kapau ʻoku mou fai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ou tuʻutuʻuni atu. ʻOku ʻikai te u kei lau kimoutolu ko e kau tamaioʻeiki, he talaʻehai ʻoku ʻilo ʻe he tamaioʻeiki ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe heʻene ʻeiki. Ka kuo u ui kimoutolu ko hoku ngaahi kaumeʻa, koeʻuhi ʻilonga ha meʻa ne u fanongo mei heʻeku Tamai, kuo u fakaʻilo kiate kimoutolu. Naʻe ʻikai ko kimoutolu naʻe fili au, ka ko au naʻa ku fili kimoutolu, pea naʻa ku fakanofo kimoutolu, ke mou ʻalu kimoutolu ʻo fua, pea ke nofo maʻu hoʻomou fua, koeʻuhi ke ʻilonga ha meʻa te mou kole mei he Tamai ʻi hoku hingoa ke ne ʻoatu ia. Ko e ngaahi meʻa ko eni kuo u tuʻutuʻuni atu, koeʻuhi ke mou feʻofaʻaki. ʻAmanaki ke 40 ʻe haʻu ʻa Mahe ʻo kole mai ke hū he Kamisi. Ko e tala mai, ko e kiʻi fakakaukau ʻa e ʻEiki. ʻE te ʻalu ke toʻo mai, ko e ngaahi fakakaukau fakalelei, naʻa fai ko Kāsio Ue. ʻI he taimi taha, ʻoku ou ongoʻi ko e taha ko eni, pau pē naʻa mau nofo mai ki he fāmili ko eni, ʻe valu ʻo tupu. Pea ʻoku ou ʻilo lelei pē au ʻa Mahe. Ko e taimi naʻa mau meʻa ai, ʻoku ou fai ngaahi sio fakamatelie pea ʻaku ia. ʻI he meʻa ko ē naʻe hoko ki he tokotaha ko eni, tokotaha ko eni naʻe tupu. Moʻui lelei. Ko e tauhi naʻe matātanga. ʻI heʻene tupu hake, pea toki hoko e kiʻi fokoutua ko eni ki ai, pea ko e ʻuhinga ia naʻa ku talaange, ʻalu ke fakakaukau fakalelei. Pea, ʻo Mahe ia mau, fatu, ko ia. Pea mau na fakalelei ka mai. Ei, ʻo meʻa ko e tau pē ka misi. Ke hū atu e Kamisi. Ok. Ke haʻu. Pea haʻu ko ena mai, tau kau pē mo ia. Pea mau meʻa naʻe fakataki ko eni, ko eni falaka vale ko ia. Ke mau nofo. Mahe. Kapau ka tana ni te ke pāpelete ka pē ka nau. ʻE fai pē ʻa e sio ko ia ke, ʻikai ke holo ʻa e ʻatamai ia ko ena Mahe ia, ʻikai ke puli ia. Pea hū ʻa Mahe ki he seminalio. Pea fai fononga ki he seminalio. ʻO meimei ʻosi e seminale, foki mai, ʻo tau maʻu taimi ke mālōlō, ke fakasiosio fakalelei. ʻOku mamahi ko eni ko e kiʻi tokotaha nautolu. Pea mālōlō mamahi. Kae hoko atu pē ʻa e fononga pea mo e kaungā fononga. Pea aʻu ki ha taimi, fai hano fakataha. Pea mo e nofo pē fakakaukau, tala mo e loto lahi pē. Ko e kaunga ʻi ai, kapau finangalo ʻOtua ke hoko ko e pātele, ʻe lava taha ia tau. Pea neongo pē ke mālōlō e tau ʻe kia, te ke pātele pē. Pea tau ʻilo mo e mahalo fakamālō ia, mahe kuo mamahi mei he Tonga ko nautolu. Kae hū mai ko tā ko ena ʻe Tonga, ʻo fekau mai ke foki seminale. ʻOku tau ō mai ki he ʻaho ko eni, ʻoku tau fiefia kotoa. He koeʻuhi ko e kei tangata, naʻe fai ʻe he siasi ʻo lave monū ai e tamaioʻeiki ko eni. ʻEne feinga. Neongo e faingataʻa he taimi lahi. Ko e ʻalu atu ki Fisi ʻo ʻai atu ai. ʻOku kiʻi tōtuʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ka ʻalu atu ki he falemahaki, talamai mai, kapau meʻa ko e tafoki ki Tonga. Talamai mai. Tuku pē pātele ke feinga. ʻO foki mai, ʻe hoko atu e feinga ʻe taha. ʻOku talanoa pē e talanoa, he ko ia ke nau pasi ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ia ʻoku talanoa ki ai, pea mo e folofola ʻa e ʻaho ko eni. Pea ʻikai ke tau lava tautolu ke tau hanga ʻo tekeʻi ʻa e moʻoni ko ia ʻa e folofola ʻa e ʻaho ko eni. Ka ko e naʻe ʻosi fatu mai pē tautolu ia ki manava. Naʻe ʻosi ui mai pē kitautolu ia ki manava. Teʻeki ke fanauʻi mai kitautolu ki māmani ko eni. ʻOsi ʻi ai pē fokotuʻutuʻu ia, pea mo e palani ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kitautolu. Pea neongo e faingataʻa ʻa e fai fononga, ʻosi ʻi ai pē palani ʻa e ʻEiki maʻa ʻetau moʻui. ʻIkai ke lavelave ʻiloa ʻa e ʻaho ia ko eni, ke tau fakatātā pē mai koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Kuo ui ʻe he ʻEiki. Pea naʻe fani pē ia ki manava. Fai fononga mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho mahuʻinga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tātālaifale lelei ia ʻa e ʻaho ko eni maʻu. He koeʻuhi ko e fakakaukau tatau pē ʻe fili ʻaki e folofola ʻa e ʻaho ko eni. ʻE mahuʻinga ko ia ʻa e ui ʻa e ʻEiki ki he moʻui. Ka ko ena ʻosi fai pē ia, ko e tonga ke kei manava. Taʻemālie ʻa e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e tui ʻaki hoʻo moʻui, ʻo aʻusia mai ai ʻa e fakakaukau, pea mo e tali ʻio ko ia ki he ʻEiki, ke hoko ko e pātele. Talanoa ʻa e ʻEiki ia, ʻa Sēsū, fakahinohino. Koeʻuhi ko e natula ko ia ʻetau tau ʻofa ʻoku fai ki ai. Pea pehē ʻe Sēsū, kapau ʻoku mou ʻofa ʻiate au, te mou fai ʻeku fekau. Ka ko e ui ia fai ʻa e ʻaho ni ko e maʻu ke lakanga. Ko e lakanga ia ʻa Sēsū, ʻoku ʻatu. Ka ko e fekau ko ia ʻoku ʻatu ʻe Sēsū, ʻe tala mai ai hoʻo ʻofa ko ia kia Sēsū, ʻo fai e fekau ko ia ʻa Sēsū. Moʻui ʻaki e fekau ko ia. He ʻoku ne poleʻi kitautolu. ʻE ʻilonga pē hoʻomou ʻofa ʻiate au, mou fai e fekau. Ko e tautolu ia. Ko ʻetau fai ko ē e fekau, ko e hā e fekau ko ia, ʻoku ke ʻofa ʻi. tali ʻene ngaahi fekauʻaki mai. Ne hanga ʻo tuku mai ai mafai ke tau ō ʻo talaki atu ʻene ongoongolelei. Folofola ai ke tau ō ʻo talaki. Toʻotoʻo loto ia mai. ʻE fai kotoa ko eni ʻo tanga ko eni. ʻOua ʻe mavahe e fekau ʻa Sēsū mei he moʻui. ʻA tau tupu ake nautolu ʻi he fāmili Siva. ʻAi pē ke manatuʻi e meʻa ko ia. Ko e masiʻi Siva pē moʻui ʻia Sēsū. Ke lau ʻene folofola, ko e fekau, ko e meʻakai fakaʻaho ia ʻi he moʻui. Ko e ʻaho pē ʻe mavahe ai e folofola meiate koe, te ke ongoʻi pē ko ia e faʻahinga vaivai. Ongoʻi pē ko ia, kamata ke ʻikai ke fuʻu ʻata lelei e anga ko ia e kaukau ke ngāue mo fatongia ko ia. Ka ko e faifekau ʻoku ne moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻEiki he ʻaho kotoa pē, ʻoku ʻasi mai ʻa e fua ʻo e moʻui. ʻO ne lea, ka mo ne ngāue. Ko e mahalo ko e taha pē ia e fekau ʻi he ʻaho ko eni, pea ke anga e lelei ia ʻo mahalo. ʻE lāngilangi ʻo e ʻaho ko eni, fakahoko ai ʻo fuofua fakahoko e feilaulau ʻo e misa. Nofo ia ʻo ʻoua naʻa mavahe ʻa e foʻi moʻoni ko ia mo e ʻatamai. Toʻotoʻo maʻu pē tufunga ʻo faʻē, tufunga ʻo tamai, ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku ʻalu ai. Ko ia ko e fakamālohi ia ʻe taha ki he ngāue. Ki he ʻEiki, toʻo mai ʻa e tufunga ko eni. Fai hono ngāue. Pea ʻikai ke vaivai. Ngāue. Ngāue siʻi. ʻI he loto faitotonu, anga fakatōkilalo, ko e sīpinga ia ʻoku tā mai ʻe Sēsū ʻi heʻene faifekau. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ko eni, ko e manatua ia ʻo e moʻui fakapāpile ʻi he fekau. Manatua atu, ko e moʻui ni talata e fai ko eni ko e toko ua. Pea ke tuku ʻe ia ai, ʻai ke mahino e meʻa ko ia. ʻE fua ʻete ngāue, ʻete tau nofo ko ia ki he fekau. Ko tau meʻa mai he ʻaho ko eni, ka ʻoku fiefia ko e moʻui, ke mo fai tāpuekina ʻe he ʻEiki, ke hoko atu e ngāue misiona. ʻEtau hūfekina ʻa e Siasi, Tuʻi Tapu, Katinai Maki, ko e pahi mataku hono kotoa pē. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole. ʻEtau hūfekina hotau puleʻanga, Tuʻi, Tupou Ono, pehē ki he kau taki kotoa pē hotau fonua ni. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole. ʻEtau hūfekina kau faingataʻaʻia kotoa pē ʻi māmani ko eni. Pehē kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau tokanga ʻi he faingataʻa ko eni ʻo e Kōviti 19 ʻi māmani. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole. ʻEtau hūfekina siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻi hotau palokia ni. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole. ʻEtau hūfekina ʻa e kau pātele foʻou ko eni, Pātele Mahe Huakini ʻAkusitino, Pātele Lōpeti Langilua Kivalu, Pātele Peau Masumu, pea mo Pātele ʻEpeli Manisela. Fakatauange mo e ivi mālohi ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki kinautolu, fakaivia kinautolu ʻi he ʻofa mo e tāsina lelei ʻi he kakai ʻo e ʻOtua. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻEtau hūfekina siʻi kāinga pekia. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Lotu hūfia, Sīnoni hono tolu. ʻE ʻOtua, ʻIa ko e maau, maau mo e ʻatē ke tau hanga. Ko e ʻOtua ia ʻo e tangata, ʻa e tangata mo e fefine, ʻoku tō ʻi he kelekele. Ka vave ke hoko ia ko e maama moʻui ʻiate kimautolu. Pea hili ʻenau taumafa, naʻa ne toʻotoki mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē, pea ʻoange leva ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo foki ko eni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni ʻa hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻe laukuonga ki he tangata. Pea lilini foki ia koeʻuhi ko kimoutolu, pea mo e kakai kotoa pē. Pea fakamolemole ia ʻi he ngaahi angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. ʻIo, ʻoku mau fakafetaʻi foki kiate koe, ko ia ke ʻalu ʻo lava ʻa Siona, ʻo tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ʻo fai ʻo tauhi ʻi lotolotonga ʻo e ʻaho ni. Kapau te ke mamaʻo atu foki, ʻi lotoloto ʻiate ia kimautolu ʻa e ʻū fakataha. Ko e ʻuhinga ʻi he ʻao ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi ai e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ē ʻoku fakamālōʻia ke mau tātātali fakataha. ʻEiki, ke ke hanga ʻo fakafofongaʻi muʻa ki he siasi, ʻa ē ʻoku lolotonga mafola atu ʻi he funga ʻo māmani. Koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻo hono kakai. Pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Palāsisiko, kae ʻumaʻā homau ʻEpikikopo Katinali Mafi, faʻahinga tapu pea mo kimautolu ni hono kotoa. ʻEiki, ke ʻofa ke tau lava ke foaki ʻemau tali kiate koe, ko honau fakamālō mo e ʻamanaki kiate koe, kae ʻumaʻā e kāinga pekia ʻoku ʻave, koeʻuhi ke nau mamata ʻi he ʻulungia ʻo e kukunga. ʻOfa ke tau lava mai muʻa kiate kimautolu ni hono kātoa. Koeʻuhi ke mau fakamaʻamaʻa e moʻui taʻengata, ʻo taau mo Malia ko e Faʻē Tapu ʻo e ʻOtua, Sangata Siosefa ko hono hoa, mo e kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē, te nau kauʻi atu ʻi langi, ʻo mau fakavīkivikia ai koe, kae mau tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi. kuo u ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ia melino ʻoku ou foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau angahala, ka ke tui ki hoʻo ʻEkelesia. Ke tuku mai muʻa kiate kimautolu ʻa e melino, mo e uouangataha ʻo puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio mo pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Tauange ke toki maʻu ai pē ʻe kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Tau fefoakiʻaki ʻa e melino ʻa Kalisito. he ʻaho ni ko e kilukilua. ʻOku ne fakaluke ʻa e ʻunivēsi mo e fonua. Tulou mo hono fale tapu ni. Tapu mo e talatukufakaholo ʻo e Vaʻe ʻUmatoka. Ka ko e tumutumu ʻo Kaualauta, ko e noʻopotu ʻo Takalaua, Tama Pilinisi Kalaniuvalu Lord Fotofili. Tapu ki he Haʻa Fakaʻulunga ʻo Tonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e Vaʻenga Fā ʻo Kaualauta. Kae fakakakato atu ʻa e fatongia. Kuo tonu hanga ʻeku taumuʻa, he ko e mīsini naʻe hangē ha mataʻika fai ki he pupuʻa. ʻA ʻeku ʻuna, pe ko ʻafē nai te tau fonua. Kae fakafetaʻi, he naʻa ku kata ki he maama mo e hopohopokia, mo e hūfaki ʻa e kāinga, kuo u tūʻuta mātuʻu ai ʻi taulanga. Kuo mei ʻite ki he ʻapi, ko ʻApi Lahi, mo e ngaahi fale tupuʻa. Kuo fai lā e velovelo e lomi peau. He ko ʻene fānau tama, kuo lau fekau. Tau pata ʻi lātuʻu. ʻI he fai meʻa lava. ʻA e mananga ʻo Mafukafi. Kuo taʻimālie ai ʻa e tamaioʻeiki. Kuo ui ke ne tufaki atu ʻa e ongoongolelei. Ko ʻetau fakamālō pē ia mo ʻetau fakafetaʻi. ʻIo, ko Tefua, ʻa e tumutumu ʻo Kaualauta, ʻi he pangai ʻo Sangato Mikaele, mo e kau fakaafe kuo lauta, ke tau tātā tulivaki, pea tau kaungā fakamoʻoni, pea tau kaungā poupou ki he tamaioʻeiki mo e lakanga kuo ne poletaki ki ai. Kuo lava ʻa e fuofua hiki feilaulau misi ʻa Pātele Mahe Luakini ʻOkusitino. Pea ka hili ē, ʻe fai hono fakamaʻutala mei he fuʻu futu ko Vuna ʻi he ouau ʻo e kava. Ko hota tala ia naʻe foaki mei loto tatau ʻi he ope matafala. Pea ka hili e ouau mamaluni, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa e lafitani ʻo e Lomipeau, ka ko e muʻa vaka, ko e fakalāngilangi ʻo e kātoanga, kau tangataʻeiki pātele, kau moʻui fuakava, sola mo e vūlangi, mo e kau fakaafe kotoa, ke tau fakataha ki he ʻapi ko Niu Kōkai, ke fai ai hano maʻalali mo hono fakamahuʻinga ʻa e ʻaho mo hono angai. Siʻi pē hoku fātai, ka ko hoto veʻeveʻe mei pahi. Pea tuku kia ʻAtonai ke ne fai hono tataki. Kae ʻā hale ʻa e tala ki tuʻa. Kole ke u fakamalumalu atu he talamalu e fonua mo e lotu. Leveleva e malanga tautau. Nato. Lava eni e ʻisa, ē? ʻOfa atu kia moua, ē? ʻOfa atu kia moutolu. One day. Ko Fakafetaʻi e tō kakava. Fakafetaʻi e tō kakava. Fakafetaʻi e fanga puaka hula. Fakafetaʻi e fanga puaka hula. Lotu mai. Kava mo e ngāue, tauhi ko e ngāue soakai. Kava mo e ngāue, tauhi ko e ngāue soakai. Fakafetaʻi e tō kakava. Fakafetaʻi e tō kakava. Fakafetaʻi e fanga puaka hula. Fakafetaʻi e fanga puaka hula. Tanu mai. Ko e ngāue ke fakatūʻuta. Olo. Tanu mai. Ngāue ke lava. Fakafetaʻi e fanga puaka hula. Fakafetaʻi e fanga puaka hula. Mo e ngāue. Tava fua taha. Fakafetaʻi e tō kakava. Puaka hula taha. Fakafetaʻi e tō kakava. Puaka hili fumaʻu ʻe taha. Fakafetaʻi e fanga puaka. Fai mai taua. Tatu mata. Tau he fakataua ke ke hoko. Tuku mālie pē kae polu. Tafoki moua. Pea ui ʻa Mavai. Vai! Kau Mavai! Polu! Pea fakaloto! Pea ʻai ʻa e polu! Ko e fau ē kuo fuloa. Tapu ki he takafalu ʻo e kilukilua. ʻOku ne ʻafifio mei loto tatau. Tapu ki he ʻolovaha. Ko e fakalangilangi ʻa e tala tukufakaholo ʻo Vaʻepopua. Tapu mo e ʻOlomuʻaki ʻAlofitapuna. Tapu mai ke ngāue. Tapu ki he ʻAlofina mo e ʻAlofini. Tapu ki he ongo fasi tapu. Tapu mo e Tauʻatapu. Pea tapu mo e Fao ʻa Manafā. ʻIsa na ngalulululu me malomaloa. Kae matafi pē ʻi he langa. Ke u tongi ʻa e tupe he ope he matafā. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e houa. ʻAho naʻe taʻeʻiloa. ʻEne tuʻu mei muʻa. Kae fai e unaki. Kae fakafetaʻi. Naʻe taki muʻa ʻa e Māfimafi. ʻO ne ʻomi ʻa kitaua ki he ʻaho fakakoloa ni. ʻI he tohi ʻo e manatu, kuo ta kau he lau, ke ta lau he kau. Fakafetaʻi ʻi loto tatau. Ko e ʻaho eni naʻe fai e mohe misi, pea kuo tolia ia ʻe he tamaioʻeiki ke ne tatau ki hono fāmili, ka ne hanga atu ke ne tufa. fakakehekehe ʻa e kosipeli. ʻO fakaʻilasi ʻaki ʻa e fanga sipi. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Kuo tau mātā ʻetau feiva ʻi he ʻaho mo hono ʻai. Talamonū atu ki Taumuʻa mo e fale fatongia kuo ke tali ko au ki ai. Fakatauange ki ho tatau ke ne kau ʻi vāma ʻi hoʻo ngaahi toʻo fatongia kotoa pē ʻi he siasi, kae hulu atu e fāmili. Ko ia e fakamālō ʻoku fai ʻi he houa fakakoloa ko eni. Pea ke ʻofa ke kau ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. Kole fakamolemole atu. Naʻa ʻoku ʻi ai ha fakaʻoha ʻoku tala ki tuʻa. Kole ke u hūfanga atu he tala mālō e fonua. Leveleva e malanga kau tatau atu. Ko e fau ē kei funga unu pē. Tapu pea mo e huelo ʻe tuʻu tai ʻi he kilukilua. Tapu pea mo e ʻolovaha e ʻaho. Pātele Vae ʻOkusitino. Ko e tapu atu Sokai. Kātoa. Tapu pea mo e ʻAlofina, pea mo e ʻAlofini. ʻAofaki ʻa e tala fakatapu pea mo e touʻa tapu. ʻOku tau kei lāngutu he kalāsia ʻoku kei hilio. He kuo fakamaʻu ia he manu vakai hotau ʻaho. Ka fai ʻa e pātapata e siasi. Nimasia e loto ke takuhekina ha mālō. Soakai pea mo Kātoa. Ko e fakafetaʻi ki langi taupotu. He kuo lava e fuakava ko ē. Toe e fuakava ko eni. Kei tuʻu holoaki pē tala ʻo Kauhalautā. Pea mo e tongi tupe naʻe fai ʻe Laufītonga. ʻIsa ko e tuku fonua ia. Tuku fonua ʻe taha ʻi Pouono. Tuku fonua ʻe taha ʻi Kauhalautā. Mālie he kei pukepuke he siasi ʻa e tuku fonua pea mei he Tuʻi Tonga, ko Laufītonga. Soakai pea mo Kātoa. ʻAho ni ia pea mo hono anga fua ʻi ho kava. Pilikimi ongosia pea mei taimi ki ʻItāniti. Havea mamata ai. Mālō e maʻu tangata. Sangato Mikaele. Mālō e lotu pea mo e hūfaki. Polo ʻuto hono puluto momoho. ʻAho ni ia. Laukau e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niue. ʻE fānau tama e Futu Kovuna. Fānautama ʻa e ʻapi ko Niu Koukai. ʻIsa, ʻa e ngaahi ʻapi Tupua ʻoku fakatautau ʻi Kauhalaʻu. Hounga ka ko ha hounga ki he siasi ʻa e maʻu tangata, hoko ko ha paula ʻe talaki ʻa ʻene ongoongolelei. Soakai mo Kātoa, ʻaho ni ke palōmesi ko hoku ongo nima ē te u luva pē maʻau. Tapu ange mo hoku vaʻe ke fai pē haʻo fekau. Puke pē maʻau hoʻo palōmesi. He ko e palōmesi ia ʻoku fakamonūʻia ki he toenga ʻo e fāmili. Fakamonūʻia ki he toenga ʻo e palokia ʻo Sangato Mikaele. ʻO ʻoatu ai e talamonū ki he toenga ʻo e hala fononga. Hoko atu ki ai, ki hono ʻalofi ʻo e vaka ʻo e siasi. Talamonū atu pea mo e ʻofa lahi atu Fau. Leveleva e malanga kau tatau atu. tuʻunga naʻa ko e hē ai. Mai e polo o vaha. Mai ka kai pono. Ka mai mai ka tau kai mo. Mai Kavani. Tokonaki ʻo fakatau. Kawa ko Heka. ʻO mea ke ngā pāte loa tukini. Mahe. Pātele, ʻa e kutilo, ko tonua ai. Ko e kava ia ne poa. Mei fai lahi ke moto. Ko e fakamaʻu ia. Kae laka ha tapu kiate koe. Ko ia faʻu ʻo kava, ke ʻapai e fatongia. Kava Toe kau ai, ʻi he fai kapanga. Ko hai e tokanga? Ko hai ka iva kawa? Ko e ngataʻanga e maumau kava. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi kava fakatapu kuo aofaki mei he ongo ʻalofi. Ka kole ke u hūfanga pē ai. Kae fai atu ha fakamālō. Fakamālō atu. Ngāue lelei kuo mou fai. Fakamālō atu ki he ongo ʻalofi. Ko e fakalāngilangi kuo mou fai. Ko e ʻaho ni. Kuo lava. Kava ai. Pātele. Maha. ʻO Pisikila. Ko e ʻoatu ai fakamālō. ʻAle ʻo Makai. Matakala. Fakamālō atu. Kuo lava ʻo kau fatongia he ʻaho. Ka ʻi ai ha tō fatongia ʻa Soakai, tō nounou. ʻOku kole ke u hūfanga atu pē he tala mau ʻo e fonua ko e lotu. Ke leva ngā kau kau atu. Hiki e toa!